O te whaatalo whātu Samoa po whea lapa o e mao meile nei po kalame ia. So I fuamanuia ia tō whionga. A le nei tūla, i o le nei o le āto e amata le tātou po kalame Samoa sinei. O le whaatalo nuia tō Sui Tauva mo le tātou pāloto tō Samoa. Ia mao le tāia nei o lea ua maua le avanua. E whaatalo no ai le taitai o le vaenga whai o le Pulega Aoao o Samoa Tutoatasi. O le whaapētani e ina o le Sovereignty Party. O leo mangata se ma le tō whai a Fesola'i Logomalieimatagi Tepa Toloa o le taitai o le vaenga whai Pulega Aoao o Samoa Tutoatasi. Ia o te whaatalo whatu Fesola'i whaafitai mo le talia ina o le mātou malawatu a wāwhoi. Whaapula ina o nisi o mata o polo whapenano fia whaafonga mai foi atu mai le tō vaenga whaafai. Ia e whaatalo whaatu I le mamalu o Samoa no whaafonga mai. Whaatalo whaatu fo I taitai o tātou po kalame. Ia fia tele e o mai e tali le wala au. Ia ma whaasoa atu le tūlanga fo ia o le nevaenga whaafai. Ma roso I fua Fesola'i ia o la tā amata me ia manule o le taimi mo mule nei o le whatu ama o se tātou whenua inga. Ia me se foi e SIS in whenua wai atu te mina nutu po kalame o whiona po le vaenga whaafai. A se saunoa ia, whaamatala mai a le vaenga whaafai o le a foi le mafu ala ni whaavaini ia peo to fia ni se umwhai o la sao mai le Faigapalota tau sanfo. Ia whaatai lava mo le whaakasili. O le nei vaenga whaapufai e tā ua o le Sovereign Independent Samoa. Ia a whaapupuina o whai mai nisi o le vaenga whaapufai a tua whine po o le SIS Party. Ia o te whiwhia tele I ngona I lua ta tua whine ai le nei tina po o ta maita I Samoa. Ia ma o te whiwhia tele o te whaasoa atu o le winga o le nei vaenga whaapufai e le tō e tau mate lona whaawinga ina. It's the Sovereign Independent Samoa. O Samoa, na Tutoatasi le awhi iwa se lau ono spululua. And that is who we are. Whaingatai ana o wanga I sesi ingoa. Ai tuu ia le o ngātu tonu. E tā uai I tātou o le atu nuu ua Tutoatasi. Ua iai le whaopunga nā o Samoa ua mai o na Tutoatasi. Ma it's a declaration. Ma sani ana o whaia le upu lea o se tātou whaai loa le nā. I atu nuu I whafo. I whaala potopotonga te tele of who we are. O tātou o le Pulega Aoao o Samoa e Tutoatasi. Awa e ono a whainga lava I alo tātou Pulega. I nisi o mata upu o lo whapenana iai o minga I le newa I taimi. That is why it is very important to say who we are. A declaration of who we are. We are the Sovereign Independent Samoa. Olo na whaperetani ia na ai a wha Samoa ina. E tau lava o le Pulega Aoao o Samoa Tutoatasi. Ia ma o le naunau ta inga le na ina ia toe whawhanga. Ia Samoa tangata anu unga lava o Samoa. O lo identity le na. Ma e ao o na tātou whaamaoni e tau sisipea. Ma tātou ngā rurua I lalo le fual na. So it is very important. E tā ua tele la sungalangi ia le tūlanga o le ingoa o le vaenga whaupufai. Ia o te le tā ua fo ingo nisi vaenga whaupufai a o lo ua manatu Tutoatasi. Ona o te tautino atu e ui lava e nā Aoao e leo toe pose lilo le atu nuu. Nā Aoao lava o lo I tutonu o le pātili nei mō le taimi nei. Ai e toʻatele o tele tonu o le matua toʻatele lava o e lango ina. Le nei vaenga whaapufai e le o tā momoe I tutonu o Faigapalota nei. So e mawhanawhana lo loto. E le ngata o te Tutoatasi. Ia o te tautua ma o na I le atua I Tutoatasi. Ia o se tūlanga nā le ua o ia I tu sai ma le ngō le vaenga whaupufai.
Malo whakatai Fesola'i o le mai tau atu na oe, le tutonga le pāti, pe sao pe whapea na oe whila le ua sauwhanga mo le Faigapalota le tau samifo. O le alava, ua uma o na restara o se Sui Tauva mai i le tūmalo o a ana numeratasi. O a ana numeratasi, o whale a siulna, e tasi ale nuu. E whao na pito nuu, e tasi le nuu, e tasi fo i le tūmalo. Malo whakatai. O le te mai tau atu whapupu mo le Sovereignty Independent Bay o le SIS, SIS party. O le SIS party o mataitusi o le sa ma le I ma le sa. Ia, e masani ni ta ue isi whai mai o le SIS o le tua fufine. A o mataitusi nei, they stand for e tutu mo le upu sovereign, independent Samoa. A whapupu la o le SIS. Ia, a o wala au mai alto o tele o a uwo mai e masani. Ia, malo le vainga whaupu whai al tua fine, po o le vainga whaupu whai al SIS. Ia, o te fia tele nai ngoa. Ia malo Fesola'i. Tutoatasi o ele la watu le taubanga le ngā malu tau samfo, ma o te tali tonu foi la. La ua taatia lo manifesto mo le vaenga le pesa o pe le o iesi le te. Ia, o le taimili nei, o le matua mafia o le manifesto ua mai on ta pena. E le e se manifesto fo i na whaatanga ta pena. Na ta pena la vai pe ia o le la awanga e tau ave le malo. Malo whawhitai, e mawhai la o na tā ngai la vaenga le manifesto, po la se ma tā upu. O te tonu le manifesto, po se vanga tonu, e a ngai e tātanu noanga tai au nei, po la se ma tā upu. Tā uwa ia te oi tonu le manifesto. Au mai se tātanu noanga ni tai au. Whawhitai langi. O le mata upu ua o manatu e ao na whaatatala noa. O tūlanga lea o pili ta whaofi nei e tolu. Ia awa pili nei. E ulima ma le tula fono le whaamawina o pule luafe ma le balu. Ia e ese le tāua. Ona o le tūlanga le na o lo o iai le taimi nei. O lo o rutia le atunu. Po o le ale tūlanga o le ao o iai nei nei ia tula fono tau whaofi e tolu. Ia pe o tūlanga na lea ua o manatu. O le atanga ia i le nei tula. Ia Samoa ia. Ia. E tāua tele ona sila fia e le atunu. Ona olo o iai le mau o te talitonu o lo o tau whaasese o lo o whapena ona au mai e le malo o lo o tau sisi fo iai ia le loi e sili e whapea o lo o malu ia o tātou ele whaaleanga nuu i lalo o le tātou tūla fono whaavai ia o te talitonu o tūla fono o tūla whano nei sa malu i lalo tūla whano whaavai. Ua le otoe iai le tūlanga lea. Sa malu ma sa o talitonu na malu i lalo ole tūla whano whaavai. Aile i whaailoa pe aile i pasia le tūla whano le alua afe ma le valu. O le whaamawina o pule o whanua. Talitonu sa malu. Ai o le tūlanga ina ua anga i mai ia tūla whono tau whaofi nei e tolu. Teu waile whaavai lua afe lua sifuru. Teu wina i foi i le tūla whono whaamasinonga lua afe lua sifuru. Ia ma le sui ai o tūla whono o whanua masuafa afe i Fesola'i Logomalieimatagi. I le tūla whono lea lua afe lua sifuru. E hao ona mata i tūle mafua anga na whaiai i a tūla whono nei. O le mafua anga o ta ua i te tonu o le tūla whono te wina o le whaavai, o lo whaapea mai. O se tali ale malo, ona ua sila i o minga mai fafo, o lo na winga. E le o te tonu o le atunu o na mafua ai, e le o le fina ngala o le atunu, e le o le fina ngala o le pale mene,
ai o le tali ale malo e tali iai o minga ia mai fafo. O lo o matawina, o lo o iai upu, o lo o vaaia ma moli mawina ia winga whakolone. O lona winga, interpret la vai au, there is bullying from outside. Mai e ese le taua, ona malama le atunuu, e le on tu la fono na whaia mole le leo le atunuu, e na ala na fausia tu la fono ia, ona o se tali lea ale malo i una inga, po oni o minga mai fafo. O lela, na whaatonu wai ia le, ia mtanga wenga ne e tolu, o le ofisa lo i e sili, o le komisi, o le futoe fuota ina o tu la fono, ia male mtanga wenga o whamasinonga. Ma ua ave iai ia se whaatonunga, ina ia o e sa ili, ma sue, pe whapewhea, ona tatae le tu la fono whaabaya Samoa. Umana tatae le tu la fono whaabaya Samoa. Sa ili pe whapewhea, ona tatae ia le matanga luenga o whamasinonga, o lo o malua i lalo, o le whamasinonga o whanua mswafa. So, o le tāua la o le manatu le nei, ina ia sila fia e Samoa atoa, o le mele ua whaia i le malo, e tali ai i o minga mai fafo. Ua tatae le whaavai, le mafu ai le urutala lea, teu wina o le whaavai luafi luasfulu. So sila toa i vai hale manumuni te nei, o le te tāua, una inga ma o miyanga mai fafo. O minga. O minga mai fafo. E mwhaiona a whare tu lea, se whata te inga, mai se whata te inga ko waia una inga e au mai fafo. O nā fua i ona tatae pe ona e Samoa le, i tātou tu nā fua. Yeah. E le lei, o le tūlanga nei o minga mai fafo, e a ngai i tua la u Talanoaga i le 20 tausanga ua tuanai. O le tau mawhainga nei na tau mawhai iai ia whale tupe o Asia, ma le whale tupe o le lalolangi. Ina ia lātou suia ia le tā ua o ele whale anganuu. Ina ia avea mani ele umia sa loto whale tu la fono. O le tūlanga la na a apa iai ia whale tupe nei. Sa lātou fausia. Na lātou fausia ia lātou lava tupe. Ia se tū la fono ua ta ua o le restalaina po o le whaamawina o pule o whanua. Sa fausia tū la fono nei e consultants po o tangata whainga luenga ale whaltupe nei e lua. Man sa lātou tutongia fo ia lātou tupe. Ia ona au maile o le tū la fono nei. E whaatino e Samoa. Sa tele ai fo i le vevesi o si o tātou watunu u lua fe malifitu. Lea na ngai ai solo te te. O lea fo i o te manatua. O lo o whaapea mai. E lea whaina ele whaaleanga nuu. But that is not true. A whaila ele moni lea tala. Then it is a lie. Ele mana o mia o na pepelo ngia. Ele mana o mia o na pepelo ngia tangata le atu nuu. Awa o matai o Samoa. O ila tona e ana ele whaaleanga nuu. O lo ta ua fo i to tono nei tu la fono e whaapea. E a tangia ai le anganga wha Samoa. A o le anganga wha Samoa. Talo whai. E le o Samoa e ana le ele. O le atua e whaavai ai Samoa e ana ele. O i tātou. O tau si mea. O mea sina i a Samoa e whaapele mpui i ai. O i tātou la. O tau si mea. E tā ua la. O na whaanoi. A o lea ua whaatino mpasia le nei tū la fono. O le whaamawina o pule o whanua. Lua afe ma le valu. Au noa ma le whaanoi. Awa o to tono o tū la fono whaavai. O lo o tā ua i le vaenga i se lau ma le iwa. E whaapea. A whaia le a whaali wina ele whaaleanga nuu. E ao o na whaia o se pelepesite. E ao foi ona ausia le lua vai tolu o pelepesite
e mawai le tonu pe ua malilie I e tangata nuu o Samoa o le a whaaliliuina ele o Samoa. Ele I whaatino inga lea tūlanga. Ma e tā ua la tūlafono lea, o se tūlafono e lei whaamalieina, ona mana o ngā whaal tūlafono, e avea ai o se tūlafono alo ia. Lona winga, o le fasi tūlafono, a o lea ua ngai uma ele o whaaleanga nuu I lalo o le afe iwa se lau ono 15, tūlafono tasi iwa ono 5, o tūlafono uma o I lalo o le tūlafono o whanua masuafa afe iwa se lau walu tasi, tūlafono o whanua I lalo le afe iwa se lau iwa lua ma le iwa tolu. O lau wai lalo uma o le malo, o le tūlafono la lea, ua ia fausia ina se restara whaatorene. O le restara whaatorene lea, e play ai le part, e ngā lulue atu ai ia, tūlafono tau whaofi nei e tolu, e ta pena atu ia whanua, e ave I lalo le restara, ma restara ina, ma avea ai pe whaaliliuina ai o ele e umia sa loto, po ele ua umia tūlafono. O le wingala nā o le tala, o le la a ngai uma ele whaaleanga nuu I lalo o le nei lestala. A o aina mana o e whai, ele a se fina ngalo tangata Samoa. O le o minga, o le wingala nā o le upu o minga, ele I mana o I Samoa, a ua push, ua pressure, ia o tātou tangata. Ai mai se na I o tātou taitai. Ia o le tali lea sa manatu, ia I taitai o Samoa. O le fausia la lea o pili nei e tolu, lea e tamu whai e tau whaofi. Ia o na avatu lea o nei pili, ma o le ala na mafua ai, lana o lei kongu o le mafua anga o le teu wina o le whaavai o Samoa, lua whelua sifuru. Whai mai, ia o le tali lea a Samoa, I manatu e tele na au mai whafo. O le tali lea. A o se tali na filifilia e Samoa lea ai. O le winga la o whaamtalanga. E le mawhai, o na avea le lua vai tolu te tono al pale mene. O I la tau le nei. A fua atu ele whaleanga nuu. Ai longa I atoa se tasi pasene. O le iwa sifuru iwa pasene, o lo oku lea e tangata anu o tupu matamali'i, o ainga malato tama, o tama malato ainga, tu mua mpule I tu ang malatau ainga le tai ma le vaa fonti. E whapena se whamtalanga. Ai le mawhai, o na avea le kabineta, po le vaenga whaupu whaia le HRPP, e la tau te whaia se whai unga, when only 1% owned land, customary land. A o le iwa sifuru iwa pasene o lo sala lau mata ape I tutonu o Samoa, e ana ele I whaanoia. O le mafuanga na, e te tau wai o na whaise pelepesite, a ele fua I le lua vai tolu I tono o palemene, because you don't own the land. The people of Samoa own the land. So e ao na whaanoi, a o le a whapefian whaanoi, o le pelepesite. E le I whaatamuina le pelepesite I le tūlafono o le whaamauina o pule o whanua. Le tausisi a le taitai o le malo, whaapele lo I sili, o lo whaapea mai. O le tūlafono lea, e whaapitoa lava mo ele umia sa oloto. Rubbish! E whaapea ona pepelongi ele atunu. Sila foi I le ulu tala. Whaamauina o pule o whanua. Ana whaapea e tonu la la mau. E whaapea mai o le whaamauina o pule o whanua umia sa oloto. Whaatulafono. Na specifically on a moni la. But it's not so. Ai a ngai noa I le winga o le upu whanua I to tonu o le tulafono. O lo o iai all land. All land. So ele mawhai la. Ele mawhai. Pawa nā
o le whaataitainga, e ao ai o na sila fia le atu nuu, le ai, e le sao, a le sao whaamtalanga le malo, ma le loi e sili, o lona uinga o te tapsino atu, aua le pelongia le atu nuu, aua. Whaftai Fesola'i mo le manatu whaadia, manatu le te tauturu le foi ua whaafonga mai foi le atu nuu, le atu nganunga foi walo e au mai e nua tātou porkalame, a rewa la talata whai, ule tā porkalame mo le nei mai aso. Ia sau noa ia pa lase vaenga e te fia wha o mai, lau sau noa ngai le whaafonga ala foi le atu nuu. Ia, whaatai langi, ia, e moli atu le whaamalo, ma le whaatai, le whaafonga foi o Samoa. Ia, o le afo i se upu ua sasi, ia po ua le tau tamali i sau whaafonga anga. Ia e whaapena lava, ia le tau tuanga, e le mawhaina alo i le mea sao o lo whaapena o na momoli atu ia maua le sila fia le i o sio tātou watu nuu e whai i le anganga e alofa tele i a Samoa o lea e momoli atu ai o alofa anga Samoa atoa tu e whao ke lope le nei o whea lava le mea o lo o e whaafonga mai ai e momoli atu alofa anga o le SIS party, e moli atu ala whaanga o le SIS party, mo o tō uma, mo sio tātou watu nuu. Ia whaapena fo i tai o sio tātou watu nuu. Whaatai, so i fua ia. Whaatai Fesola'i, whaatai mo i whaamano i nana temi tā ua, a wā fo i le whaatalano i o nei pili tu o a mespo tu la whango tau whaafwine tonu, o te tau tonu. Ia le aia se lai panoa tu nuu e le o iai nisi o whapena o na lesi e fia fo i le tūlanga lo ia tātou tūlanga whunu tau whaofini nei whaafitai atuai mō lo taimile nei aso. Ia le nasa Samoa e whaafonga mai, ia o le taitai na o le tātou vaenga whai Pulega wao o Samoa Tutoatasi i tō whai a Fesola'i Logomalieimatagi Tepa Toloa. Ai tuli tā mai le vai aso fōro o le awhapena o le toi whaawau o toi le porkalame lale nei o vai ngalua o le whaatanutana noanga ma le tō whai a Fesola'i o le awha umatuai ia lana wholesanga i tula wholo ta whaafune i tolu. Ia ai maise le whesili lea o tūla i mai o le ASF4 o awhianga o nei tūla whono ta whaaufi i tolu o le whesili le nā o le awhapena o na tani i saunua iai i tō whai a Fesola'i. Le tātou porkalame o le vai aso fō whaasoi fōia.